Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Kerukunan Keluarga Sulawesi Selatan atau KKSS di seluruh Indonesia memberikan perhatian khusus untuk korban kebakaran yang terjadi di Desa Sungai Bali, Kecamatan Sebuku, Kabupaten Kotabaru, Kalimantan Selatan. KKSS menyerahkan bantuan berupa barang wan memberikan duit tunai sebesar 30 juta rupiah. Kerukunan Keluarga Sulawesi Selatan atau KKSS di seluruh Indonesia memberikan perhatian khusus untuk korban kebakaran yang terjadi di Desa Sungai Bali, Kecamatan Sebuku, Kabupaten Kotabaru, Kalimantan Selatan. Setelah menempuh perjalanan ratusan kilometer dari Banjarmasin, bantuan yang dikumpulkan baik berupa barang maupun duit tersebut diserahkan langsung pada warga nang tertimpa musibah kebakaran. Ketua KKSS Kalimantan Selatan, Profesor Ahmad Alim Bahri, wayah ditakuni usai penyerahan bantuan memadahkan, bantuan ini untuk meringankan beban warga nang tertimpa musibah kebakaran di Desa Sungai Bali, Kecamatan Sebuku, Kabupaten Kotabaru, Kalimantan Selatan, nang terjadi beberapa waktu lalu. Menurut Ahmad Alim Bahri, warga Sulawesi Selatan sangat antusias mengumpulkan dana untuk membantu warga nang terkena musibah ini, sehingga diharapkan, ujar Ahmad Alim Bahri, bantuan ini akan bermanfaat dan berguna bagi warga. Sumbangan ini hanya melalui BPKSS karena seluruh masyarakat Sulawesi Selatan ikut berpartisipasi dalam proses pelaksanaan sumbangan ini. Selama berlangsungnya pengumpulan dana untuk bantuan Pulau Sebuku, luar biasa antusias masyarakat Sulawesi Selatan dan simpatisannya. Selain menyerahkan bantuan berupa barang, Kerukunan Keluarga Sulawesi Selatan ini juga memberikan duit tunai sebesar 30 juta rupiah kepada pengurus masjid untuk renovasi rumah ibadah. Ketua KKSS Kotabaru, Haji Pato S. Tompo, menyatakan sumbangan ini kada hanya diberikan pada warga di Desa Sungai Bali, namun jua untuk warga di Pasar Kemakmuran Kotabaru nang tertimpa musibah kebakaran nang terjadi beberapa waktu lalu. Yaitu di Pasar Kemakmuran juga, kita di sana juga ada musibah kebakaran, kita juga menyerahkan sumbangan kepada yang terkena musibah. Sementara itu, pengurus rumah ibadah Imran memadahkan, duit bantuan ini nantinya akan dipergunakan untuk merenovasi rumah ibadah. Imran nang mewakili warga lainnya pun mengucapkan terima kasih atas bantuan yang diberikan Kerukunan Keluarga Sulawesi Selatan ini. Dari anggota apa? KKSS. KKSS. Kira-kira dengan dana ini mau digunakan untuk apa? Membangun ini ya. Membangun, ya. Membangun masjid. Memperbaiki masjid. Masjid, musola, musola ya. Dalam kesempatan ini, Kerukunan Keluarga Sulawesi Selatan jua menyerahkan bantuan sebesar 5 juta rupiah kepada mantan Ketua KKSS Kotabaru nang tertimpa musibah kebakaran di Pasar Kemakmuran, Kotabaru.